Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Nabonchauvin, kei le kanun jong Mother's Day chibai kahin bol uve. Bol ta. Hiche kanu hin, kanu mu kha nailou jong na um diu katahsan in, hijeh chun tunia hi kanu toh, Mother's Day hi toh kilhon a, video chomcha kahin sem lhon ding ahin, amasapen in, hitobang phat pha imusah u Pathen loupina chang hen lang, kanu chibai hin bol inge, Happy Mother's Day nu. Hiche hi, tunia jong, tuni, tu phat na hi jingkah ahin, pung ijat ham. Pung 8 minute 3 ahitan. Jingkah kitho thong chu Happy Mother's Day tia chibai kabol got ahitan ahivanga. Hiche video sem phat le kibol thotho ding ahi chun a. Video a jong, kibol peipei ding, aban le tahtah jong chibai kibol peipei ding ahi chun. Chua dinga kakikhet ahin. Tuhin kabol jou lhon tan chibai chu. Tia chomcha hung houlim lhon katin. Kahung kihoulim lhon ding, aban le, ipi kahin sei ding vang chu kei naipon na, kei jong kiging pon hijongle. Kalunga hung um chu kahin sei lhon ding ahin. Kasei bangin chun, WhatsApp group a jong jang lha a, Pauboi, Haokip supporters, chulai a ka YouTube channel a, ei support ho group WhatsApp a chun kasei tan, jingle kanu toh, video kahin sem lhon ding ahi kati chu, tuhin kahin sem lhon tan, hijeh chun tunia hi, Mother's Day hi toh kilhon a hi, tunin kagel in kangaito na hile, thupi kasa mama jingin, hijeh chu tuni, tukum kum 2024 a hi, nute jat nam khat leiset in khu jong abei tan. Ahiloule, gal le tol jeh in mi tamtah in, hahsatna gentheina itoh uvin, hijeh chun, hitobang hahsatna gentheina i um laitah uva, jong Pathen in, adih a kanu hi tunia hi, Pathen in damna apeh a, hitobang video kahin semkhom thei lhon ho hi kagel le. Ahiloule, hitobang tukum, kum 2024 kamu thei lhon ho, ahiloule, kagalkai thei ho hi, kanu jal a, kagel a kangaito le, loupi kasa mama jingin. Hijeh chun video hi semlou ding hi, phamo kasa lheh jingin hijeh chun. Hijeh chu kahin sem ahin na. Hijeh chu, nunseh tah in, achei tah a nei vetpeh uvin lang. Tuna hi kanu question themcha cha jongle kahin doh ding ahi, aman jong ahin sei thei dan dan ahin sei ding ahi na. Nute nikho hi toh kilhon a hi. Kanu hi, ami hina jong hi frank a frank ahin, mi frank tah ahin ama hi na. Frank tah tah na hi, ham ahin na. Chu houpi nom a nom ahin. Tuna hi ama hi, thusei ho in ngai diu ahi. Tua hi question kahin doh ding ahin, apatna hi kadoh nom hile. Anu nakipa hinam, tukum kum 2024 mu hi nakipa hinam? Henge kakipah e. Na sei jat lou le, ajat lou diu chu. Asei ji toh. Nge, kanu a kon in ja tauvin, akipah in na. Kakipah e tin, koi akipah lou um jam na, nute nikho, adih a amaho nikho hin. Eiho chate ho mai kipah thei u le, amaho jong chu kipah ding hesa hin, anu kipah in, kipah um in, aban in cha kit u hitin, le, tukum kum 2024 a hi na, nute tamtah um jongle, aumlou ho dinga hi na. Tabanga thu naseipeh nom am, nu neilou, tuni nikho a, Mother's Day nia na, ahahsat ding dan ho, agenthei ding dan ho, alunglet na diuva, tabang thu nasei nom am, naseipeh o. Nu neilou ho dinga Pathen aum e. Nu khel a Pathen. Pathen a ikingap le, ima jouse chu kipana chamkim e. Ti chan hi na, tua kisei chu. Nu neilou ho dingin Pathen aum e, Pathen aum e ti chu hin na, hijeh chu. Inu chu um hih jongle Pathen aum e ti chu hin. Akichensat jingin, alhingsat jing e. Tuna aban in cha kit u hitin. Ale, anu. Tukum kum 2024, 2024 a hi na. Itabang toh gon ahiloule, iti kigotna nanei am nute nikho a hi? Bible a la hi jing e, keiho kigotna chu nute jouse kigotna chu. Tuni nikho a hi, houin a, la jong kitet ding u, Bible jong kitet diu hi na, ti chu ahin sei hin, ama jong. Nute nikho a dingin, Bible chang le la sah hi, akijil jing lai ahiloule, akigot jing lai hi, sun le kitet diu hin na, ti chu ama kigotna hin. Chule, thu jong tamtah sei ding um nan hijongle, ti sei ding ham. Kigong lou pumpum a hung kibol ahi bou in na, pulou helou ama jong chaksanga, thil ahun lai tah hin chu dalhan lang video kasem vai ve te tin kan jol in ahile. Pai kahung tou han ahi bou in na. Sei ding tamtah um jongle, tunin conclusion achaina lang chun ching u tin na. Dam u le, pan pha sah le, kum kit le. Hoi tah tah chu sanga hoi jo hin bol diu hin. Chi kia dinga kanu toh katouna jong first time ahin. Cha chu, kigotna jong ima umlou ahin na. Kei hi thil kigot a le hoi ji pon, kigot lou le jo in hoi jo ji. Cha chu ka kigot lou mong mong hin. Tuin achaina langa kasei mong hin chal jing u hitin. Tua hi kanu Mother's Day nia hi conclusion iti masang chat uvin achaina ding, achaina second na ding na, ti kha in dong kate anu. Anu, kuma chu na, kuma chu Mother's Day nia chu ipi ka present am sei ti nahet nalai le. Ka het tapoi. Nahet talou. Nahet talou dan he kanu. Kan sei dam. Kuma kanu Mother's Day nia kani present chu ipi ham tile, maicham kani sempi e na, nahet tam. Ka sempi chu na. Maicham kha ka sempi a. Ken kani seina chun maicham ahilou le taona ka manpi a chun ka seina chun, mi haosa ho, mi neijou hon gift hoi tah tah pun ve ahilou le, bila ba thei ahilou le, ngonga o thei ahilou le, khotbu jat chom chom, ahilou le, kengkoh toh sang jat chom chom na gift pe nauvin hijongle. Ken kanu gift nikum a kana pena chun, taona kana manpi in. Maicham kana sempi in, Pathen koma kana thum lhon in. Tukum, kum 2024 neimusah lhon kit in lang, tingna chun, namin theng ka thangvah in the kati lhon in, tukum jong eimusah lhon in. Hijeh in tu le tun jong Pathen loupina chang kit hen lang na nu. Kum kit jongle, sanga hoi jol pha joi mu theina diuvin, Pathen in kanu damna pe jing hen, ti chu kasei nom ahin. Hichun nikum a gift neocha kanu kana pe chu kahin sei hin na. Ahethem hon vang, hoitah a, ipi ti sei ding ham, ahethem ding ahin na, asei be ding dan aum pon. Hethem lou ding vang chu, imacha lou mai thei hin, maicham kasempi chu kei vang, gift lah lah a, ahoi pen a kakoi pen, kakoipi che kanu. Ajeh chun, kanu hi avangpha mong mong e, ti vang chu kaseipeh nom ahin. Ajeh chu chate tamtah gift pe jongle, maicham a hi gift pe hi um jongle, tamlou ding katahsan in, hijongle, hiche lah a, kei jong kajao thei jeh in, kei hatna vang, ahilou, kei bol thei vang ahipon, Pathen a kon ahi jeh in, Pathen chunga jong kipa thu ahilou le, Pakai chu loupina kape jo ahi. Tua hi channel a ilut diu ahitan. Hichun chaina ding penpen a ibol diu chu ipi ham tile, kanu jong hetlou ding ahin. Kei jong kakigong pon, hijongle, tuin kah a chu kagel gel le, chi kipe le hoi inte, tia chu kagel a kangaito hin. Thil tamtah kipe jongle na, ase ding bep ho chu kadei pon. Tu le tua hi aman jong aphatchompi ding na, ahilou le, akipapi ding kadei a chu chi kahin pe ding ahi. Amu nailou ding ahi a, chi bou e na. Kelsan behseh ahipon. Puro drink ipi ham. Puro yogurt drink akitin. Milk based drink. Chi bongnoi a kisem ahin. Tui a tui ding aman don a, hat chom chom dei tan na. Chi kanu nan don chai kei ding, don jou phat le tunia video isem nau chu chaina hung hi dei tan. Chi ken kahin sukpeh ding. Adon dei tai. Adon chai kei dei nu. Chi Happy Mother's Day lopna kabolpeh e. Nikum a chu maicham kahin sempeh in, tukum a hi neocha jong le na. Ama dinga akipana, ahilou le ahatdohna nei kha le tia chu kabolpeh ahin na. Video chu semlou ding chu kanom thei pon a chu, kipa vetsahna chu kahin sem lhon ahin. Hichun, nahon isanga hoi jong pha jong nei support jing diu kangaichan, ajeh chu video hi hung kisem jom peh jing ding ahin na. Tuni chan a i support jing ho jouse chunga jong kipa thu chung chiuva kahin sei in, sanga hoi jol pha jong in mu jing theina diuvin subscribe nei bolpeh uvin lang. All a nakoi uvin lang, video kisem jouse namu theina diuvin nei bolpeh uvin ti jong kahin sei nalai hin. Tuhin kanun kipa thu asei nom um am, ahilou le tuni nikho Mother's Day ahi toh kilhon a ipi sei nom anei am ti ho chu ngai lhau te, nang phat kahin pe nu nasei nom chan. Kakipah e, cha gup kanei nalai a, agup channa ahi e. Kipa thu achunga kahin phong in e, Pathen in phatthei boh tahen, papa hi. Patana. Kipa me le, kanu a konin. asei nom ho ahin sei jou kit tan, hichan chung hitan. Kanun, hiche channel hi mi ho, ahilou le viewers ho anga, temna nom anei kha le, phat pe kit u te le na. Subscribe ho chu. Hitabang a hi bol thei chi ahi. Ahivangin nu neilou, pa neilou hon nopmo sa pou te, Pathen a kingai le, nu nei ho, pa nei ho sanga lolhing jo ahi. Kei seinom chu chan chu tante. Lo subscribe sei tong a. Subscribe. Hichan chung hi dei tan keini video in simna. Nabonchauvin, nute nikho man uva le. Bye bye.